kuntolam kapil mitpanto. Angothi dam molíkela dusmonto nojano, ko kuntolam kapil mitpanto. Nom mongém namém mogela asina yang bimoge, manyingémpé kapil ményokto. Ondho munika Srobon Kumar mé, Raja Dokhoro dano kapila petto. Ngokké sísang asina sok lené ayadé, longé manyingémpé no kapil mitpanton. Rémagoné asina sém benmíng mopakton. Taj Mahal dém momogela mistiri dogalak dém Shah Jahan no kapil tékpakto. Taj Mahal dém momogela mistiri dogalak dém Shah Jahan no kapil tékpakto. Turnam manying mamogela ngokké asina ayadém somanémpé kapil ményokto. Ondho munika Srobon Kumar mé, Raja Dokhoro dano kapila petton. Ngokké sísang asina sok lené ayadém, longé manyingémpé no kapil ményokton. Rémagoné asina sém benmíng mopakton. Ané rui samogela jarné jabonamdé, asiraka kapil kopakto. Ané rui samogela jarné jabonamdé, asiraka kapil kopakto. Lodém kérap dubogela amik berpan sumadam, asindokké kapil mitpanto. Ondho munika Srobon Kumar mé, Raja Dokhoro dano kapila petton. Ngokké sísang asina sok lené ayadém, longé manyingémpé no kapil mitpanton. Rémagoné asina sém benmíng mopakton. Séko motang mopísona Donyi Polo takar dém, domír talé dunna dudopé. Séko motang mopísona Donyi Polo takar dém, domír talé dunna dudopé. Séko bidang ayang émna lonyi lom légapé, asinola kabla dudopé. Ondho munika Srobon Kumar mé, Raja Dokhoro dano kapila petton. Ngokké sísang asina sok lené ayadém, longé manyingémpé no kapil mitpanton. Rémagoné asina sém benmíng mopakton. Rémagoné asina sém benmíng